Wel, croeso i chi gyd i un o sesiynau Academi Hywel Teifi, Prifysgol Abertawe, ym mhabell rithwyr y cymdeithasau yn yr Eisteddfod amgen hon. Siwan Davies ydw i, a dwi'n bennaeth ar yr adran ddeiryddiaeth ym Mhrifysgol Abertawe. Newid hinsawdd yw fy maes i ac yn benodol dwi'n ail-greu hinsoddau'r gorffennol mwyn ceisio deall beth sy'n debygol o ddigwydd yn y dyfodol. Nawr, yn ymuno gyda fi, mae'r naturiaethwr, y cadwriaethwr a'r darlledwr Iolo Williams, sydd prin angen ei gyflwyno wrth gwrs. Mae Iolo yn gymrawd anrhydedd Prifysgol Abertawe ac yn wyneb ac yn llais cyfarwydd i ni gyd yn sgil ei raglenni teledu a radio arbennig, sydd wedi dysgu cymaint i ni am fyd natur yng Nghymru, Prydain ac yn wir dros y byd. Teitl yn trafodaeth heddiw y byd natur a Cofid, pwnc cwbl amserol wrth gwrs ac fe fyddwn yn sgwrsio am effaith y pandemig ar ein ymwneud a byd natur a sut mae byd natur wedi ymateb i'r newidiadau cymdeithasol anferthol sydd wedi digwydd yn sgil y feirws. Croeso ti Iolo, braint i fi gael dy gwmni di heddi. Diolch yn fawr iawn i ti. Mae'n fraint fod yn dy gwmni di hefyd, Siwan. Diolch yn fawr. Allan yn bendigedig. Mae'n drenu bod ni ddim yn gallu cwrdd wyneb wrth wyneb, ond wrth gwrs mae'n rydyn ni'n ddiolchgar am y dechnoleg sy'n galluogi ni sgwrsio o bell. Dwi wedi cael cwestiynau li wrth y cyhoedd, a dwi'n siŵr byddwn ni'n cael trafodaeth hwyliog iawn. Ond o'n i'n meddwl dechrau jyst wrth ofyn i ti, sut wyt ti wedi ymateb ac ymdopi yn y cyfnod clo yma? Dwi wedi ymdopi yn eitha da, yn enwedig ar y dechrau un, pan o'n i'n cael amser i ail-fyw blynyddoedd cynnar yn Llanwddyn, a dyd y gwir, fel allan yn cerdded trwy'r amser, dod o hyd i nythod adar, dwi wedi ffindio mwy o nythod adar eleni, na dwi wedi gwneud ysbon i ta 15 oed. Mwynhau'r blodau, mwynhau'r gwenyn, mwynhau'r ieir bach yr ha hefyd, jyst mwynhau popeth, ac o'n i'n lwcus ofnadwy wrth gwrs, achos gyda ni dywydd bendigedig am gyfnod mor hir, ond dwi'n mwynhau bod yn brysur, a mae rai fi gyfaddau, mae'r mis ola yma wedi bod yn anodd iawn, achos dyn ni yn ffilmio, mi wnaethon ni Springwatch wrth gwrs, ond ar ôl hynna mae gennau gyfres dyn ni fod i ffilmio ar Sir Benfro, ac achos bod ni'n methu aros dros nos ar hyn o bryd yn unman, mae'n neud o'n anodd ofnadwy. Dyn ni mond yn gallu gweithio diwrnod, falle 2 ddiwrnod yr wythnos. Felly, gadael fan hyn 5 o gloch y bore, cyrraedd lawr fanna erbyn tua 7-8 o gloch, gorffen am tua 6 a gyrru nôl. Felly, mae o'n neud pethau'n anodd a dwi'n dechrau syrffedu chydig bach efo'r holl gau lawr yma rwan. A dwi'n colli mynd i'r pub am beint hefyd, mae rai fod yn onest. Mae wedi bod yn cyfnod rhyfedd yn dwi, cyfnod, ti'n mi weld y gwbl, ond mae'n teimlo fel sef bod ti wedi ymateb a wedi gallu addasu a gallu wneud y gorau o dy ardal leol. Dwi wedi dod i nabod y lle llawer gwell nag oedd i'n nabod o'r blaen, a beth sydd wedi bod yn braf ydy gweld rhieni allan efo'u plant. Rhywbeth dwi ddim wedi weld ys pan o'n i fachgen bach, oedd mam a dad yn dda iawn efo fi, taid a nain yn da iawn efo fi, mynd â fi am dro a dangos sydd wedi ffindio nythod adar ac yn y blaen. A dwi wedi gweld rhieni efo'u plant allan ar hyd y ffyrdd bach tawel sydd o gwmpas y pentre fan hyn. A dwi wedi pasio nhw a dangos ambell i nyth gwenyn un. A maen nhw wedi ymfalchio yn y ffaith bod y lle yma ganddyn nhw. Da ni'n ffodus dros ben bod ni'n byw yn ganol Birmingham neu yn ganol Llundain. Felly dwi'n meddwl bod llawer mwy o bobl falle wedi cysylltu efo byd natur dros yr gyfnod anodd yma. A mae nifer o bobl wedi bod yn sôn am hynny, bod nhw wedi bod yn gwneud mwy gyda'i plant nhw. Sut wyt ti'n meddwl allwn ni barhau gyda'r cysylltiad na, sicrhau bod y cysylltiad na'n parhau yn y dyfodol? Dyma'r cwestiwn anodda sy'n dod allan o hyn i gyd i fi, ydy y peth mawr positif dwi'n meddwl ydy bod pobl wedi cysylltu efo byd natur. Rhai pobl wedi ail-gysylltu falle, ond rhai yn neud am y tro cyntaf ac yn sylwi ar bethau ac yn dod fyny ata i dweud, dwi wedi gweld rhyw iar fach yr ha gwyn ag oren, be ydy honna? Ac isio gwybod, isio atebion. A oedd pawb yn dweud, dyma fod, da ni'n mynd i newid byd wan, da ni'n mynd i newid ffordd o fyw. A bod yn onest efo ti, dwi ddim yn gweld hynna'n digwydd. Dwi'n gweld ni'n mynd yn ôl i'r hen ffordd o fyw, wneud yr un hen bethau oedden ni'n arfer wneud, pethau da, pethau drwg wrth gwrs. Ac falle fydd pobl unwaith eto'n colli cysylltiad efo byd natur. A dyna di'r cwestiwn mawr dwi'n meddwl i'r
llywodraeth i fudiadau cadwraethol ydy sut ydyn ni'n cadw'r cysylltiad agos yna efo byd natur. A dwi'n meddwl falle mae'r un ffordd i daclo fo ydy trwy fynd o ochr iechyd meddwl. Mae iechyd meddwl yn beth mawr iawn rwan, a di bod yn anodd i lawer un, dwi'n gwybod adeg y cyfnod yma o Covid-19, a mae natur yn sicr wedi helpu iechyd meddwl llawer un, a dwi'n meddwl rwan, o'n i sgwrsio fo ffrindiau fi yn Shetland, ac o'n dweud bod doctoriaid fan yna rwan yn lle rhoi rhyw fath o ffisig, yn dweud, reit, oce, dyma ni, dwi'n rhoi hwnna i ti, mae hwnna'n dweud bod rhaid ti'n mynd allan am dro, pob diwrnod, am o leia hanner awr, achos mae hwnna'n mynd i wneud mwy i ti na unrhyw ffisig allai i roi. A tasau hwnna'n lledaenu trwy'r wlad, dwi'n meddwl bydde hwnna'n beth da. Diolch ots lle dyn ni'n byw, gallen ni fod yng nghanol Birmingham neu Llundain. Mae yna barc ddim yn bell i fod neu rhyw gamlas, mynd am dro am hanner awr bob dydd i gael eistedd, i gael rhoi amser i ni'n hunain ac amser efo byd natur. Dwi'n meddwl bod hwnna yn un ffordd. Mae addysg wrth gwrs yn holl bwysig, ond da ni wedi bod yn trio taclo fo'r ochr yna ers degawdau bellach. A dio heb weithio rhy dda. Ond dwi'n meddwl bod yr ochr iechyd meddwl a iechyd corfforol yma wrth i ni symud ymlaen yn mynd i fod yn holl bwysig. Dwi'n cytuno'n llwyr. Dwi'n credu bod e mor bwysig. A'r ochr arall wedyn hefyd yw, beth maen nhw'n dweud o ran gweithredu, o ran newid hinsawdd, mae'r ffordd i gael plant i feddwl am y dyfodol yw'r gwerthfawrogiad yma o fyd natur. Sdim pwynt pregethu wrthyn nhw a dweud wrthyn nhw bod rhaid i ni wneud pethau, ond jyst dangos iddyn nhw yn ifanc iawn y gwerthoedd o fyd natur, a hwnna'n bwysig jyst mwyn sicrhau bod ni'n creu plant sydd yn mynd i wneud gwahaniaeth yn y dyfodol. Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n hollol wir, achos dim ond pan maen nhw'n nabod beth sydd allan yna, maen nhw'n mynd i werthfawrogi beth sydd allan yna, a dim ond wedyn maen nhw'n mynd i ymladd i amddiffyn beth sydd allan yna. Os ydyn nhw'n gwybod beth sydd yna, wel, maen nhw'n dweud, wel, dim ots os dyn nhw'n dinistio'r cae yna neu'r perthi yna. A un beth dwi wedi gweld ydy llawer mwy o bobl yn gwrthdaro yn erbyn datblygiadau. Mae yna rai yn Gaerdydd rwan enghraifft, a mae llawer o'r bobl lleol yn dod allan achos bod nhw wedi defnyddio'r caeau, wedi defnyddio'r llwybrau yma i'w helpu nhw adeg Covid-19, a mae hwnna'n beth positif ofnadwy. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gweld mwy a mwy o hwnna, a dwi'n meddwl bod ni yn dechrau deffro i'r ffaith bod newidiadau bach ydyn ni'n wneud, pob un ohono ni, yn mynd i helpu'r byd. Be sy'n anffodus yn y marn ni, dim barn ar eisteddfod ydy hwn, ond y marn ni ydy bod gennym ni arweinwyr sydd yn meddwl am ddim byd ond yr economi ag arian a pŵer ar hyn o bryd. Pobl fel Trump, pobl fel Boris Johnson, Bolsonaro yn Brasil, maen nhw'r arweinwyr gweitha gallen ni fod wedi cael mewn amser fel hyn. Tasau gennym ni arweinwyr fysa gyda nhw'n llefydd fel Seland Newydd, byddai'r byd yn llawer gwell o le. Ond os ewn ni nôl falle i mis Mai, mis Ebrill yn ystod y cyfnod clo, oedd yna gymaint o adfywiad ar fyd natur a ni'n gweld gymaint o sgil-effeithiau positif, ond mae'r ffocws nawr wedi newid i adfer yr economi. Oedden ni'n mynd i golli cyfle? Ydyn. Dwi'n meddwl bod ni, dwi'n sicr bod ni, dwi'n optimistig ofnadwy, ond dwi'n realist hefyd, a dwi'n meddwl bod ni wedi colli cyfle. A dwi'n meddwl fan yma hefyd bod llawer o bobl wedi colli cyfle i daro'r amser iawn. Dwi'n meddwl bod y cyfryngau wedi wneud smonach o bethau hefyd. Oedd pobl yn crio allan am raglenni mis Ebrill, dechrau mis Mai, bydde pethau syml, bydde'n deud wrthyn nhw beth sydd allan yna, be allan nhw weld, be ydy'r gwenyn dwi'n ei weld yn yr ardd, be ydy'r blodau yma dwi'n ei weld wrth ochr y ffordd, be ydy'r ieir bach ar ha yma. Oedd wir angen rhaglenni syml byd natur yng Nghymraeg ac yn Saesneg adeg hynny. A dwi'n meddwl bod BBC, dwi'n meddwl bod S4C wedi wneud cam a pawb a wedi colli allan go iawn. Dwi'n meddwl mae Springwatch oedd y beth cyntaf i ddod allan oedd yn deud wrthych chi, dyma beth sydd allan yna. Chwarae teg iddyn nhw, ond oedd hwnna ddim tan ddiwedd mis Mai. Ac oedden ni wedi cael yn cloi lawr ganol mis Mawrth. Felly, oedd 2 fis wedi mynd heibio cyn bod unrhyw beth yn digwydd ar-lein o pobl yn gwneud pethau arbennig o dda. Pobl fel Chris Packham a Meghan, wrth gwrs, oedden nhw'n gwneud rhywbeth dyddiol chwarae teg iddyn nhw. Ac oedd hwnna'n wych.
ond mi roedd angen rhywbeth yn Gymraeg ar S4C, yn Saesneg ar BBX i ddeud, reit, dyma ni raglen chwarter awr, hanner awr, am be allwch chi weld allan yn eich gar, be allwch chi weld allan ar y llyn lleol, be allwch chi weld pan ydych chi'n mynd allan am dro. A dwi'n bydde hwnna wedi helpu bachu pobl a roi'r pwyslais ar fyd natur. Di ddim rhy hwyr i ni, ond mi ydyn ni wedi colli cyfle euraidd, dwi'n meddwl. Ond os ewn ni nôl, nes ti sôn ar y dechrau bod ti'n crwydro yn dy ardal leol, os yna rhywbeth sydd wedi dy rhyfeddu di neu dy synnu di o'r cyfnod fa? Oes, o'n i'n ymwybodol o'r ffordd mae byd natur yn newid yn wythnosol yn perthyn ni ag ar gyrion y ffyrdd yn y cloddi ac yn y blaen. Ond o'n i rioed wedi treulio gymaint o amser yn edrych ar y newidiadau bach. Rhaid i rywun ddim yn ei weld os ydy rywun mond yn pasio heibio unwaith yr wythnos. Neu fel arfer, trwy'r Gwanwyn, dwi ffwrdd yma gag o bob man yn yr Alban, De Lloegr, lle bynnag. Am y tro cynta, ers o'n i fachgen, dwi wedi cael treulio Gwanwyn cyfa adre fan hyn. A mae'r newidiadau mewn metr sgwar yn anhygoel. Ffordd mae'r blodau cynnar di pethau fel briallu falle, blodau'r gwynt, maen nhw'n newid, mae heina'n marw nôl, llygad Ebrill yn dod allan, heina'n marw nôl, bwtsios y gog yn dod allan wedyn ac yn y blaen ac yn y blaen. Ac llun y llyffant sydd allan rwan, blodau'r haf go iawn, a dwi wedi mwynhau gweld un yn dilyn y llall, rhyw drefn naturiol fel hyn. A dwi wirioneddol wedi dechrau ymfalchio ag edrych i mewn i wenyn hefyd. Dwi wedi mwynhau y gwenyn. Fel arfer yn yr ar, dwi'n gweld cachgi bwms, bumblebees, ambell un o heina, gwenyn enfeil, weithiau, dim yn aml, mae hynna weddol bryn fan yma rwan, gweithio'r modd, ond hefyd yr eigwa, mae'n agos o 250 o wahanol fathau. Ond dwi wedi gweld, dwi rioed wedi weld o'r blaen nhw gwenyn cloddio, pob math o bethau. Gwenyn torri dail, y leaf cutter bees, pethau difyr ofnadwy, a wedi'n darllen chydig am hanes bywyd ni, a wedi mynd, waw, do'n i'm yn gwybod hynna. Do'n i ddim yn gwybod hynna. Felly, na dwi wedi bod wrth y modd ar adegau, dwi wirioneddol wedi bod wrth y modd ac yn dysgu trwy'r amser, a beth sy'n wych efo pethau fel trydar, gwetlyfr ac yn y blaen, mae'n arbenigwyr go iawn fanna. Mae'n ferch ifanc Cymraes ydy hi, Abigail Law. Os dwi'n gweld gwenyn, dwi'n mynd siŵr bedio, dwi'n mynd, Abigail, be di hwn? A mae'n dod nôl bob tro yn dweud, wel, hyn a hyn ydy hwnna, a mae'n dda iawn, mae'n arbennig o dda. A dyna sy'n wych, mae'n arbenigwyr allan na i helpu ni. A maen nhw wedi bod yn arbennig o dda efo fi. Felly, gwenyn, dwi'n meddwl, ydy'r peth mawr, dwi wirioneddol wedi mynd mewn iddo, ac taswn ni adre mwy, byddwn ni'n cael cychod gwenyn hefyd, achos dwi wrth y modd efo mail, ond mae'n cymryd amser, a mae rai bod adre llawer mwy na fyddai adre, wel, blwyddyn nesaf ymlaen. Ac wrth gwrs, ni wedi clywed llawer, wedi cael yn synnu gan geifr yn Llandudno a baedd gwyllt yn Bergamo. Mae yna gwestiwn wedi dod wrth Dafydd sy'n 10 oed, a mae fe eisiau gwybod os yna enghreifftiau penodol o anifeiliaid neu adar sydd wedi profi effeithiau uniongyrchol y feirws yma. Ie, mae hwn wedi bod yn ddifyr iawn yn dydi. Dwi'n nabod Llandudno yn dda iawn, mae gennau ffrind dan byw yna, ac fel oedd hwn dweud, mae'r geifr yn dod mewn i'r dre, beth bynnag medda fo. Dim ond bod yr wasg eisiau rhyw stori, waw, mae'r geifr yn cymryd drosodd y dre ac yn y blaen. Felly, ie, mae llawer ono fo, jyst yr wasg, y sbwriel mae rhywun yn ei gael yn y wasg bob tro. Ond oes, mae bywyd gwyllt wedi manteisio i raddau, mae wedi bod yn dawelach wrth gwrs, a dyma bod llai o greaduriaid wedi cael ei lladd ar y ffyrdd, diolch byth, achos dwi'n gweld hwnna rwan bod pethau'n dod i ben, llawer mwy o geir ar y ffordd, dwi'n gweld llwynogod ifanc yn cael ei lladd, drenogod yn ôl eto, lle o'n i'n gweld dim o hynna, trwy diwedd Mawrth, Ebrill, dechrau Mai, doedd bron dim byd yn cael ei lladd ar y ffordd, achos o'n am lot o geir yna. Felly mae hynna wedi bod yn rhywbeth positif iawn. Y peth positif mwyaf, y peth dwi wedi weld mwyaf, dwi'n meddwl, ydy'r ffaith bod llawer o'r cyngorau ddim wedi torri ochrau'r ffyrdd. Ac yn mis Ebrill a mis Mai, oedd hwnna'n wych, oedd y lle llawn blodau, llawn gwenyn, llawn pryfetach o bob math, oedd yr adar yn bita yna, oedd o'n
arbennig o dda. A chwarae teg, mae ambell un, Powys yn un wedyn, maen nhw wedi dweud, reit, dyn ni wedi gweld y gwahaniaeth bositif i bioamrywiaeth mae hwn wedi wneud. Felly o hyn ymlaen, dyn ni mond mewn ardaloedd peryglus yn mynd i dorri nôl tua metr, dyn ni'n mynd i adael popeth arall. A wrth gwrs mae'n achub arian iddyn nhw hefyd, felly dwi ddim yn deall pam oedden nhw ddim yn ei wneud o degawd yn ôl, ond mae rhai wedi bod yn arbennig o ddrwg. Caerdydd yn un, mae Caerdydd wedi bod yn sal ofnadwy, torri bob man, mae bob man fel rhyw anialwch gwyrdd yna. Felly da iawn i heina sydd wedi cymeryd bioamrywiaeth fel rhan bwysig o'r gwaith, ond dydy Caerdydd a Pen y Bont ar Ogwr ddim wedi bod yn dda o gwbl. Felly, pethau sydd wedi manteisio ydy pethau fel yna. Y baedd gwyllt yn Bergamo, mi roedd dolffiniaid yn dod mewn i harbwr Hopman yn yr Alban, rhywbeth oedd pobl erioed wedi weld o'r blaen, a mae rhaid wrth iddi fod yn dawelach bod natur yn mentro'n bellach allan, falle, dim yn cael ei aflonyddu gymaint. Dwi'n gwybod mewn rhai ardaloedd, Peak District er enghraifft, bod rhai o'r adar wedi nethu mwy llwyddiannus fan yna, achos bod yna ddim praid yn troedio bob man ac yn aflonyddu'r adar. Felly mae bywyd gwyllt wedi manteisio, ond dwi'n meddwl i'r rhan fwyaf yno fo, manteisio'n tymor byr bydden nhw. A dwi wedi cael cwestiwn am y tywelwch, wyt ti'n sôn am y tywelwch fyna. Ife ni sydd wedi sylweddoli mwy neu wedi ailgysylltu wedi sylwi ar y tywelwch na, neu a di byd natur wedi manteisio ar y cyfle? Na, ni sydd wedi bod yn clustfeinio chydig mwy. Mae wedi bod yn dawelach, dim awyrennau yn yr awyr, llai o geir ar y ffyrdd. Dwi wedi cael gymaint o bobl yn dweud, waw, mae'n aderyn bendigedig yn canu yn yr ar, a'i eos ydi o, a bron bob tro aderyn di ydi o. A pobl aderyn cyffredin fel na, achos o sŵn falle, pobl ddim wedi sylwi ar y gan tan rwan. Neu falle bod nhw allan yn y gwaith ben bore a ddim yn ar amser iawn. Felly mwy na dim, ni sydd wedi bod adre mwy, sydd wedi bod yn yr ardd mwy, sydd wedi bod yn cerdded mwy, ac am y tro cyntaf wedi sylwi ar ganeuon yr adar. Ac wrth gwrs, ni'n sôn am yr adfywiad ni wedi gweld yn yn ardal leol yng Nghymru, ym Mhrydain ac yn Ewrop, ond yn ôl y sôn, mewn gwledydd tlawd y byd, mae'r effeithiau'r feirws yma yn mynd i fod yn wahanol iawn ar fyd natur, lle mae, os oes pobl yn colli bywoliaeth, colli incwm, maen nhw'n gorfod troi at adnoddau naturiol, mynd i'r coedwigoedd naturiol, hela, datgoedwigo. Felly, mewn rhai ardaloedd yn y byd, ni'n debygol o weld effeithiau gwahanol iawn ar fyd natur. Dwi'm yn gwybod os wyt ti wedi gweld unrhyw argraffiadau neu wedi clywed sôn am hyn o gwbl. Ie, mae hwnna'n ddifyr ac yn eitha trist. O'n i'n gweld hanes bod pobl yn Karachi, dwi'n meddwl, yn gallu gweld Everest a mynyddoedd yr Himalaya am y tro cyntaf ers cyn cof, achos bod yr awyr yn lanach o lawer. O wedyn mae gennau ffrind sydd yn gweithio mewn parc cenedlaethol yn Nepal, Chitwan, ac oedd o'n dweud achos bod pobl lleol yn ddiwaith di-arian, maen nhw'n dod mewn i'r parc ac yn hela mwy, a maen nhw am y tro gyntaf yn colli, nid y pethau maen nhw'n golli fel arfer, sef teigrod, rhinoceros ac yn y blaen, ond ceirw a pethau bychan, moch gwyllt ag ati. A trwy wneud hynna, wrth gwrs, maen nhw'n colli prau y teigar. A mi fydd yna wrth daroch, fydd yr hen deigar yn gorfod mynd tu allan i'r parc i hela ac yn cymryd gwartheg, yn cymryd geifr, defed unwaith eto, a wedyn fyna wrthdaro mawr. Felly, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i weld sgil-effaith yr pandemig yma o'r ochr yna am flynyddoedd i ddod eto. Dwi'n siŵr. Mae'n rhywbeth dyn ni ddim wedi gweld eto, ni ond yn dechrau gweld yr effeithiau. Ond un o'r pethau ni wedi gweld, os ewn ni nôl i edrych ar Gymru, y tensiwn yma sydd wedi codi yn yr ardaloedd gwledig, a'r tensiwn rhwng falle preswylwyr o ddinasoedd sydd am fwynhau Eryri, Sir Benfro ac ati, ac yna, ers i'r cyfyngiadau gael eu llacio, falle dangos ychydig o ddiffyg parch tuag at yn ardaloedd gwledig ni. A mae hwnna'n drist iawn i weld, yn dweud. Dwi'n siŵr, a ni sy'n sylweddoli mwy ar hyn nawr, neu ydy fe'n rhywbeth sydd wedi digwydd o gynlyniad i'r cyfnod clo? Dwi'n meddwl bod o'n waith nag oedd o cynt. Dwi'n rhedeg ar hyd hen gamlas fan hyn. Dwi'n rhedeg 2 waith, 3 gwaith yr wythnos, a dwi'n gael sbwriel ym mhob man. A
dwi'n methu rhedeg yn bell rwan, dwi'n stopio, pigo fo fyny, stopio, ond mae'n ormod ono fo, lle dwi'n da bag efo fi rwan, a dwi'n misio wneud hynna. Ac yn sicr mae diffyg parch mae'n yngwyllio i, mae'n ynghyndeirio i, a bod yn onest efo ti, taswn ni'n dal rhywun sy'n llychio nhw mewn i'r gamlas, mae'n yngwyllio i gymaint a hynna. Ond mae yna beth eraill wedi digwydd hefyd. Mae yna bobl yn dweud, mae'n iawn i chi sydd yn byw yn y wlad, a chi'n gallu mynd allan am mwynhau, dwi'n byw yn ganol dinas, a mae'n iawn i fi ddianc, dwi'n gwybod bod o'n dweud, pidiwch yn mynd bellach na 5 milltir, wel dwi'n mynd i wneud o. A mae hynna wedi yngwyllio i, achos mae pobl wedi dewis, llawer o'n wedi dewis byw yn y ddinas. Llawer un wedi symud i fyw yna, falle bod nhw'n gorfod mynd achos gwaith, dwi'n derbyn hynna, ond pan oedden nhw'n cau swyddfeydd post i lawr, wel, oedden ni'n gweld effaith hynna yn y wlad llawer mwy nag yn y ddinas. Os oedden nhw'n cau yn y ddinas, oedd hi'n hanner milltir at yr un agosa. Fan hyn, cau mewn pentre fan hyn, oedd hi'n 15 milltir at yr un agosa. Felly mae yna wastad i bod manteision ac anfanteision i fyw yn y wlad. Bydden ni byth yn byw mewn dinas. Ond mae ffrindiau gyda fi yn Llundain, Caerdydd neu dwi'n gwybod sut allu i fyw yn y wlad. Mae genna i curry house just lawr y ffordd, mae genna i Chinese fan acw, mae genna i Vietnamese fan acw. Wel, da iawn chi. Wrth gwrs, pan ddath i at lockdown rwan, ond dweud, sy'n cael byw yn y wlad, wel, allwch chi'n gael o'r ddwy ffordd. Dyn ni'n neud penderfyniadau, dyn ni'n neud dewis, os ydych chi wedi penderfynu byw yn y ddinas, wel, mae rhaid chi fyw fo hynna ar amser anodd fel hyn. Ond mae'r diffyg parch yma o bobl yn taflu sbwriel, mae hwnna'n wyllio i mwy na unrhyw beth arall ar hyn o bryd. Dwi'n ei weld o'r hyd y ffordd fan hyn, yn ffordd fach dawel. A wyt ti'n gwybod beth sydd yn drist i fi mwy na unrhyw beth arall ydy, nac e jyst pobl dŵad ydy'r rhain. Nac e jyst pobl dŵad, pobl lleol hefyd. Achos y ffordd fan hyn, di ddim yn ffordd sy'n mynd i'n man. Dim ond pobl sy'n dod i'r pentre man neu'r pentre nesaf sy'n dod lawr y ffordd. A mae yna sbwriel bob man fan hyn. Ac unwaith mae'r takeaways na, ddim enwi nhw, dwi'n meddwl, ond Maccy D's a KFC's a hynna yn agor. Wyt ti'n gweld y sbwriel bob man? Rwan, maen nhw wedi pigo hwnna fyny, maen nhw wedi bita pob peth. Oedd dim byd iddyn nhw stopio wrth ymyl bin, rhoi mewn. Na, mae'n haws ag ar ffenest daflu allan. Ac ar fy llws, na i ddal rhywun yn neud hynna, na i stopio'r car, na i stwffio'r sbwriel nôl mewn, ac o'n nhw'n sbwriel i gyd ar ei ben o hefyd. Mae'n yngwyllio i gymaint a hynna, bydden ni'n fodlon wneud hynna. Bydden ni yn. A un peth o'n i wrth y modd gweld, ffarmwr o la, dwi'n siŵr lle roedd o, ond oedd baw ar y cae. Ac yna rhyw idiot wedi parcio i BMW Posh yn y cae. A nath o roi slurry ar hyd y car. A ti'n gwybod be, o'n i'n meddwl, da iawn ti, da iawn ti. Dyna sy'n eisiau gwneud. Yeah. Ond mae'r sbwriel yma, dwi'n credu, cyn y cyfnod clo, o ran plastig, oedd yna rhywfaint o fomentum yn dod gyda'r cyhoedd o ran torri lawr y plastig. A nawr, mae hwnna, dwi'n meddwl, yn un o'r sgil-effeithiau negyddol. Mwy o'r sbwriel a defnydd plastig defnyddio un tro. Mae hwnna wedi cael effaith, dwi'n credu, a hwnna wedi'n o'r sbwriel i ni'n gweld. Dwi'n yn gwybod siwt allwn ni geisio fynd nôl nawr, tan bod ni'n ceisio dod nôl i rhyw fath o rhyw normal newydd, dwi'n yn gwybod. Ond mae hwnna'n cyfrannu tuag at y broblem hefyd. Ydy, a pan dwi'n mynd i redeg, dyna dwi'n gael mwyn unrhyw beth arall. Naill ai canu y cwrw, a dwi ddim yn pigo hynna fyny, achos ydym maen nhw'n beryglus, ydym ma'n smonach, ond dwi'n gwybod hynna yn mynd i dorri lawr yn y pen draw. Ond dwi yn pigo fyny'r unrhyw blastig, ar ran fwyaf yna fyddi poteli dŵr plastig. Pam di pobl ddim yn prynu, fel sy'n gynnu rhyw flasg ddŵr, a jyst dŵr tap. Mae'n mynd i achub ffortiwn yn y pen draw, a os am rhaid i daflu o. Ac dwi'n meddwl beth sy'n rhaid i wneud, dau beth fan hyn, dwi'n meddwl bod rhaid i ni ddod mewn efo ffain o 1,000 o bunnoedd. 1,000 o bunnoedd, mae'n lot o arian, a dim ond, achos os ti'n 10 pint, mae'n dweud, reit, na ti 10 pint, a wedyn tro nesaf, mae'n daflu sbwriel eto. Os ti'n 1,000 o bunnoedd, maen nhw'n mynd i feddwl dwy waith am yr holl beth. Yn amlwg, di rhieni'r plant yma ddim yn ei dysgu nhw'n iawn. Dwi efo'r bechgyn, maen nhw yn ei ugeiniau rwan, dyn nhw byth yn taflu sbwriel. A dwi rhoi hwnna yn nhw os maen nhw'n blant bach. A mae rhaid wneud hynna, ond dyn ni wedi colli allan ar genedlaeth cyfan rwan. Felly dwi'n meddwl mae cosb o 1,000 o bunnoedd i unrhyw un,
A hefyd pan maen nhw'n mynd i McDonald's, KFC, bod nhw'n rhoi rhif y car ar y botel neu ar y carton, bod nhw'n rhoi rhif y car. Pan maen nhw'n taflu hwnna allan wedyn, allwn ni bigo fyny dweud, y car yna, a bod yna 1,000 o bunnoedd yn dod allan o account y person yna'n syth. Dyna dwi'n meddwl di'r unig ffordd i ddod ar hyn i ben, achos wyt ti yn iawn, mae pethau wedi gweithygu yn ofnadwy. Mae fel ton o sbwriel wedi dod, yn sydyn iawn, a mae o'n waith nag oedd o ym mis Mawrth, llawer gwaith, heb os. Na, syniadau da o ran ysbwriel fyna, ond dwi'n credu bod ni'n dod nôl at yr addysg, yndyn ni? Addysgu... Ydyn, a da ni'n bangio ymlaen am addysg efo byd natur, addysg efo cadwraeth, addysg efo sbwriel. Dwi ddim yn meddwl bod o'n mynd i weithio, achos mae'r bobl da ni'n delio fan yma rwan, os o ddim ots gen nhw. Achos pan dwi'n rhoi darlith am byd natur, dweud pa mor bwysig ydi edrych ar ôl byd natur, bod ni yn rhan o'r amgylchedd, dwi'n siarad efo pobl sy'n gwybod hynna. A dim y bobl yma sydd yn mynd i daflu sbwriel, ond y bobl sydd ddim eisiau dod i wrando ar ddarlith, sydd ddim yn mynd i edrych ar David Attenborough falle. Y bobl yna, a sut ydyn ni'n cyrraedd hynna, di addysg ar fy llw mynd i fod fawr o werth. Mae rhaid i ni hitio'r bobl yma yn y boced. Ac os dyn ni'n hitio nhw fan yna, wedyn maen nhw fel, reit, dim sbwriel. Dyna yn y marn i rwan ydy'r unig ffordd. Ond os yna ni edrych nawr i'r dyfodol, i ni wedi gweld adfywiad, i wedi gweld effeithiau positif ar ystod y cyfnod clo. Sut allwn ni geisio meddwl, sut allwn ni barhau falle gyda'r effeithiau positif yma? Falle beth allu unigolion wneud? Maen nhw eisiau bob amser eisiau gwybod beth allwn ni'n wneud. Sut allwn ni barhau gyda hyn? Yn ni bob amser yn edrych wrth y gwleidyddion yn gofyn am arweiniad wrthyn nhw. Falle na gewn nhw beth hwnna o ran gofalu a sicrhau cadwraeth i'r byd natur, gweithredu newid hinsawdd. Beth sydd angen i ni wneud ar gyfer y dyfodol? Un o'r pethau allweddol ydy gwneud beth allwn ni. Hynny ydy, mae gen llawer o bobl i milltir sgwar yr ardd. Gallwn ni newid lot o bethau yn yr ardd. Dwi heb dorri'r gwair fan hyn ers... nes i dorio unwaith dechrau mis Mawrth, achos o'n i'm eisiau'r gwyriach mawr tal ma ddod. A mae o llawn blodau diri, mae meillio'n yn arwan yn gynharach, oedd gennau friallu, ges i friallu mair, mae'r pengaled yn dechrau dod efo'r blodau porffor hyfryd. Mae gennau lwybrau trwy'r lawnt, wel dim lawnt caed i orwan, mae gennau lwybrau trwy'r lawnt, mae gennau ni bwllyn yn yr ardd, a gennau ddim gardd mawr o gwbl bynglo bach nac plasty mawr, so gennau bynglo bach ydi hwn. A wedyn dwi wedi plannu dros y blynyddoedd, mae gennau rhyw 9 coeden afal, dwi'n meddwl. Ac ym mis Ebrill, pan mae'r blodau'n dod, mae'r gwenyn wrth i boddau fo hwnna yn y pwllyn. Mae gennau badfallod dŵr, mae gennau lyffantod, mae gennau weision y neidr yn ei ddefnyddio fo. Mae gennau flodau fel gold y gors, blodyn llefrith yna. Felly, allwn ni gyd wneud gwahaniaeth. Ac un o'r pethau eraill sydd yn ymddeirio i ydy taclusrwydd. Mae pawb eisiau gardd daclus. Mae gennau ffrind sy'n byw yn y pentre yma. Ffrind da i fi, a unig amser dyn ni cwmpa allan pan dyn ni sôn am ei ardd o. Mae o'n adarwr mawr, mae wrth i fodd o'r adar, ond mae ardd o, mae lawnt o, jyst fel 1 milimetr. A mae'r corneli ar ongl o 90 gradd a pethau felly. A sam chwyn os oedd hi'n byd yn yr ardd. Mae rhaid i ni newid yn ffordd o feddwl. A dyna sydd yn llifo drosodd i'r cynghorau yma. Diom yn daclus. Diom ots. Os diom daclus, dio ddim yn dda ar gyfer bywyd gwych. Felly gallwn ni i gyd wneud y pethau bach yma. Y lawnt, pwllyn yn yr ardd, plannu ambell i goeden bach yma cacw, blychau nythu i adar, blychau nythu i wenyn, falle rhoi pentwr o frigau ngongol yr ardd i bethau fel pryfetach, i ddreinogod ac yn y blaen. A os di pawb yn gwneud hynna, mae hwnna'n mynd i wneud gwahaniaeth enfawr. Wedyn, mae taclo pethau tu allan i hynna. A pethau bychan sy'n bwysig fan hyn hefyd. So chi'n methu credu pa mor bwysig ydy sgwennu at eich aelod cynulliad neu aelod seneddol lleol. Se cant yn wneud, mae rhaid iddyn nhw wedi fel, reit, mae cant o bobl yn
poeni am y ffaith bod ni'n rhwygo fyny persi neu tai newydd neu hyn a llall. Mae rhaid iddyn nhw wedyn, mae rhaid iddyn nhw ymateb. Falle bod nhw ddim yn ymateb yn y ffordd ych eisiau nhw, sgwennwch atyn nhw eto. Cewch eich ffrindiau iamon atyn nhw. Neu pleidleisiwch dros o rywun arall yn y pen draws. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n anghofio'n aml iawn, maen nhw'n gwybod bod nhw yna i edrych ar yn ôl ni. Dim nhw i hynny, maen nhw'n anghofio hynna'n aml iawn. Na, ti'n hollol iawn, codi llais mor bwerus, yn gallu bod yn bwerus, a fel ti'n dweud, cadw fynd drwy'r amser, codi llais a codi llais eto ac eto. Ond dwi'n falch iawn bod ti'n dweud bod ddim rhaid cael gardd daclus. Dwi'n falch iawn yn clywed hynny wrth edrych ar fy ngardd fy hun. Mae o'n holl bwysig, mae o'n holl bwysig am yr obsesiwn yma. A mae o'n obsesiwn efo fod yn daclus. Mae'n obsesiwn yn yr ardd, mae'n obsesiwn gan y cyngor, mae'n obsesiwn ar llawer o ffermydd. Obsesiwn ydi o. Gadewch chi ambell i le fynd yn wyllt. Dwi'n gwybod mae rhaid ni gynhyrchu bwyd, dwi'n gwybod hynna. Ond gadewch chi ambell i le fynd yn wyllt. Cornel cae, rhyw bwllyn bach. Mae'n mynd i wneud gwahaniaeth enfawr yn y pen draw. Ti'n amlwg wedi mwynhau crwydro yn dy filltir sgwâr yn ystod y cyfnod clo yma, ond dwi'n gwybod yn y gorffennol ti wedi bod yn crwydro'r byd yn edrych ar fywyd gwyllt a byd natur. Wyt ti wedi colli yr elfen o deithio yna yn ystod y cyfnod yma? Wyt ti'n bod be, dros y 2-3 blynedd ola yma, dwi wedi torri reit lawr ar y teithio dwi'n neud. A dewis personol di hwnna o achos yn ôl troed carbon. Bob tro dwi'n hedfan, dwi'n rhoi arian i fudiad arbennig o dda sydd yn plannu coed ag ati. Dwi'n neud be allai'n lleol fan hyn. Dwi'n plannu coedyn afal bob tro dwi'n hedfan rwan. Dwi'n gwybod hwnna yn neud gwahaniaeth mawr, ond maen nhw yn plannu coed y mudiad yma hefyd. Ond dwi'n trio peidio wneud fel oeddwn ni'n arfer wneud, achos rwan dwi'n sylweddoli ôl troed carbon a pa effaith mae'n gael. Ond dwi'n mewn penbleth fan yna hefyd. Na i byth angofio ffrindiau mi, oedd o ar warchodfa yn Nepal, y ffrind sydd allan yna rwan, ac o'n i'n deud, gwrando, dwi'n holl ffordd i fan hyn, dwi'n mynd nôl 20 mlynedd bron rwan, oedd o'n deud, o'n i'n deud fo, dwi'n holl ffordd allan fan hyn, dwi'n poeni am yn ôl carbon, ac oedd o'n deud, gwrando, medda fo, os ydych chi o'r gorllewin ddim yn dod i'r warchodfa yma, Chitwan, fi yna ddim gwarchodfa yma. Mae'r llywodraeth eisiau'r coed tal yma. Maen nhw eisiau'r tir, mae hwn yn dir amaethyddol da fan hyn. Os ydych chi ddim yn dod, dyn ni'n golli'r teigar, dyn ni'n golli'r elephant, dyn ni'n golli'r rhino, a fe yna ddim byd yma, tir amaethyddol fydd hwn. Felly, dyn ni eisiau i chi ddod. Felly, mae'r cydbwysedd rhwng y ddau yn bwysig. Mae'n anodd iawn, mae'n anodd ofnadwy. A dwi'n mynd hedfan ym Mrydain rwan. Dwi'n ceisio mynd ar y tren, ar y bws, gyrru pan mae rhaid i fi, os dwi'n gyrru, dwi'n rhoi lift i bobl eraill. Ond wrth gwrs, mae'n anodd yng Nghymru. Gallai ddim mynd i Sir Benfro ar y bws, mae'n mynd i gymryd 4 diwrnod i fi. Gallai ddim mynd ar y tren i rywle fel Caerfyrddin, achos dwi'n gorfod mynd ar draws i Amwysig, wedyn lawr, wedyn ar draws fyny, mae hwnna'n cymryd diwrnod cyfan i fi. Yng Nghymru mae'n anodd iawn, ond dwi'n trio newid gorau gallai. Na, mae yn anodd dros ben, ond dwi'n credu bod ti'n iawn. Pethau bach, camau bach, pethau bach allwn ni wneud i arbed yn ôl troed carbon ni. Ond pan nes di sôn am y twristiaeth, wrth gwrs, mae'r gwledydd clota yma yn dibynnu ar dwristiaeth, a na'r un o'r pethau o'n i wedi darllen am, bod y colli bywoliaeth yna, y ffaith bod llai o dwristiaid yn mynd i nifer o'r gwledydd yma, yn mynd i gael effaith hir dymor arnyn nhw, sy'n golygu bod nhw'n troi tuag at ddatgoedwigo, helang y freithlon, a hwnna yw'r effeithiau hir dymor falle, a'r effeithiau negyddol i ni'n debygol o weld o'n sgil y feirws. Ie, mae'n beth anodd iawn, achos gyda i ffrindiau sydd yn rhan o Extinction Rebellion, dyn nhw'n eisiau neb hedfan i unman. Ond mae rhaid edrych ar y darlun mawr. Mae rhaid edrych ar cydbwysedd yma rhwng y ddau beth, a dwi yn poeni am sgil effaith hyn a rhai o'r gwarchodfeydd yn llefydd fel yr Affrig, Sri Lanka, India ac yn y blaen, a pa effaith fydd o'n gael dymor hir, a dwi'n drwblus iawn am gymaint y ffaith falle fydd teigrod enghraifft yn cymryd clec ofnadwy rwan, rhinoceros hefyd, achos mae lot o arian yr esgyrn yn y corn ac yn y blaen, a dwi'n meddwl fydd hwnna'n un o sgil effeithiau'r Covid-19 yma. A rhywbeth arall sy'n ymwneud efo hyn i gyd, wrth gwrs, ydy China. Dyn ni'n gwybod o fanna mae hwn wedi dod. A hwn di'r beth fel y 4ydd pandemig i ddod allan o'r marchnadoedd na sydd yn China.
A dwi yn drist ac yn gas iawn bod ni ddim yn cael ymgyrch anferthol i gau nhw lawr. Maen nhw wedi ailagor yn barod. Ddylsia pob un gwlad fod yn dweud, mae rhaid i chi gau hein lawr, achos mae'n ffeithio, nac i jyst chi, nac i jyst yr anifiliaid yn y wlad fan yna, mae'n ffeithio'r byd i gyd. Achos o fanna mae hwn wedi dod yn costio cannoedd o biliynau o ddoleri ac yn y blaen. Felly dwi'n siomedig tu hwnt bod sylw'r byd ddim dal ar y marchnadoedd yna a'r pwysau i gau nhw lawr. Bendant, yn bendant. Ond Iolo, mae wedi bod yn bleser, mae wedi bod yn fraint cael sgwrs gyda ti, a dwi'n credu i fi, jyst gweld mor bwysig yw e i werthfawrogi beth sy'n yn y milltir sgwar ni'n dyfe. Fel nes ti sôn am y blodau'r gwenyn, gymaint o werthoedd, gymaint o bethau pwysig i ni weld jyst yn y milltir sgwar, a mae hwnna'n bwysig iawn i ni gofio. Os dim eisiau ni fynd i bendra'r byd bob amser, mae jyst eistedd tu fas yn yr ardd neu ar hyd y llwybr arfordir yn bwysig dros ben, yn dyfe. Ydy mae o. A un peth bach sy'n bwysig i ni hefyd ydy i ni gofio trwy gyfnod anoddar rhan fwyaf ohono ni bod byd natur wedi bod yna i helpu. A mae mor bwysig wan bod hwn yn dechrau dod i ben bod ni yna i helpu byd natur hefyd. Geiriau doeth, pwysig iawn. Na, mae wedi bod yn fraint. Diolch yn fawr iawn i ti, a diolch yn fawr iawn i bob un anfon y cwestiynau i fewn ar gyfer y drafodaeth yma. Diolch yn fawr iawn i ti. Hwyl fawr, croeso. Hwyl nawr.